Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала воккхуш буй санна, цхьа хаза хьожа хьаена цунна. Стигланашка хьалаволавелча. Шена хаза хьожа хьаечи, и хаза хьожа мичара йогӀуш ю аьлла цо Жабраил-малайке. Жабраил-малайко, Делан салам хилла цунна, дийцар дийцира бохура тӀаккха, цӀеначу къамелехь хьадеана ду. Хизир-пайхамар, Делан салам хилла цунна, цуьнан цӀе Балъя ю, Балъя ю цуьнан шен йолуш йолу цӀе. Вай Хизир олу цунах, иза баьццара верг боху маьӀна ду. Цунна баьццара верг аьлла цӀе тиллар, хийла елла дӀаяьлла йолуш йолу метте и вахьа хиъча. И вахьа хиъна Ӏийна, иза дӀаваханчул тӀаьхьа и меттиг юха денлой, цигахь бай а болий, сен а лой, буц а йолий, дуьненан ялсамани а хуьлий, дӀахӀуттуш хилла. Оцу тайпана шеца беркат долуш. Тахана дуьнен чохь лелаш ву Ӏелам наха, тӀаккха жумхӀурул Ӏулама аьлла ду-кх вай, дукхах болуш болчу Ӏелам наха бина сацам бу, Хизир-пайхамар, Ильяс-пайхамар валар Ӏовшанза а волуша, Дала къематдийне теттина ву аьлла, къематде догӀуш бен дуьнен чуьра дӀавер вац аьлла. Цунна зуда ялийна хилла цу Хизиран. Шен дас, цуьнан да паччахь хилла. ТӀаккха Хизир-пайхамар, Делан салам хилла цунна, цигахь шен дега иштта цхьа зуда а ялийна, вахьа а хиъна, юха иштта цхьа нехан дахарх тера дахар долуш вайтина вац ша Дала. Дуьнен чу дукха болх бу шен бан безаш. Ахь пурба делча, зуда тӀаккха йита а йитина, Дала шена хьан хьехначу новкъа дӀагӀур вара ша аьлла, шен дегара пурба а даьккхина, и зуда чӀогӀа дика саг хилла цунна и зуда. И зуда а цунах кхета а кхетта, дика ду тӀаккха аьлла, иштта и шиъ вовшах а къаьстина, Хизир-пайхамар дӀавахана. Цхьа хан яьллачу хенахь, оцу Хизир-пайхамаро дуьӀа дина а хилла оцу зудчунна, Дала декъала йойла-кх хьо аьлла. Декъало, дуьненан а, эхартан а декъало лойла-кх хьуна аьлла. Юха и зуда цхьана дикачу саге маре а яхана, уьш кхо бер а долуш бехаш хилла-кх. ПирӀовн-гӀара болу зама а хилла иза, ийман диллина болуш болу нах хьулбелла зама а хилла иза, гучубовла ца боьхьуш. Уьш ийман диллина а хилла, цаьргахь ийман а хилла, Делах кхерар а хилла. И цӀийнан да дӀакхелхинчул тӀаьхьа и гучудаккха а ца йоьхьуш, шен хӀусамехь дӀавоьллина цо. ТӀаккха лулар-кулар цхьацца мотт тухуш болчу наха мотт а тоьхна, Ӏедале лаца а лацийтина, и зуда а, кхо бер дӀадигийта. ПирӀовн-гӀара болчу. Ахь хьо Делан цхьаъ ваша ю, Делан цхьаъ ваша ю ша. Ша Дела ву аьлла ца хета хьуна, хьо Дела вац. Хьо Дела вац. Дела, АллахӀ цхьаъ бен вац Дела. Шеца накъост воцуш, аьлла, эцна шен ийман цо гуш даьккхина. ТӀаккха хьо хьайн нагахь санна ахь хӀинца Ӏеха бохучунна тӀера хьо йоха ца йохахь, шайша хьуна таӀзар дийр ду, хьан берашна а таӀзар дийр ду аьлла, цхьана боккхачу яйнчух кхеркош даьтта а хилла. ТӀаккха шайша цара кхерам тесча, и кхин юха ца яьлча, цунна доьзалхочунах катоьхна цара оцу яй чу кхуьйсина. Чу ма-кхоссара иза даьӀахкаш тӀе кхаччалц хихкина, оцу тайпана велла дӀаваьлла. ТӀаккха а ийманах ца йоьхна иза, шолгӀа волу доьзалхо чу кхоьссина, ийманах ца йоьхна, мерахь вакхош волуш волу цхьа доьзалхо хилла висина. И доьзалхо мерара хьаозийначу хенахь, эццехь ненан дог тохаделира бохура. Делахь кхара бохуш дерг аьлча хӀун дара техьа ша аьлла. Цунна дог тохаделча, эццахь Дала и бер дистхилийтира бохура, мотт ца луьйш йолу зама а хилла иза. Нана элира бахара цо: Дела цхьаъ варна тӀера йоха ма йолахь. Вай дерриг шен ялсамани чохь цхьаьна гуллур ду хьуна, йоха ма йолахь, нана, аьлла, шен нене цо иза аьлча, и бер чу кхуьйсира цара. И нана тӀаьхьа чу кхоссале, цо цаьрга элира, цхьа дехар дара шен, ша шу йийна бевллачул тӀаьхьа шайн даьӀахкаш гул а йина, шайн хӀусаме дӀа а яхьна, и даьӀахкаш дӀа а йохке, и цӀено тӀетохаш аьлла. И дехар а дина, цара иштта иза е а йийна, цара и цӀено тӀе а туьйхира. Оцу чуьра хьайогӀуш ю-кх вайна йогӀуш йолу хаза хьожа, элира бахара Жабраил-малайко, Делан салам хуьлда цунна. Ийман бохуш дерг, иза доккха хӀума ду. Дала ша цхьаъ варна чохь кхоллар.